Be? Jadi parjolo ma hita tutu mandok mauliate tu Amanta Debata, di parnangkok ni mata ni ari on, boi do hita marnatampak. Nangkok ma tutu pansamotan pansarian tumpahon ni ampanta martua Debata tu hamu amangboru nami Aritonang. Jadi amangboru, suang songon i ma hamu angka na mardongan tubu, amangboru nami Aritonang. Dison ro do hami mambuat dengke. Tangiang do lapatan ni on. Di na mangido ma hami tutu tu Amanta Debata, anggiat sahat ma pasupasu na uli, pasupasu na denggan tutu sian Amanta Debata tu hamu amangboru nami raja i Aritonang. Dengke sitiotio. Tio ma tutu parnidaanmu mangalangka tu dia pe amangborungku mangalangka. Dengke simudurudur, mangudurhon angka na uli ma tutu amangboru, mangudurhon angka na denggan di hamu sude, sahat ro di sude hamu pinomparmu. Dengke saur, saur ma tutu panggabean, saur pansamotan tumpahon ni Amanta martua Debata. Asa songon hata ni situatua ma dohononku. Pinantikhon ma hujur di jolo ni tapian, manang tu dia pe tutu hamu amangboru nami mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat hupasahat hami dengke on tu padopanmu, sahat ma tangiang nami tu Amanta Debata. Boti ma. Mauliate ma tulang. Jadi tu hamu na saluhutna boru nami, asa padalan hian ma sibak indahan.